hpawˇ chehˇ ve le. Hk'aˬ hpawˇ laˬ ve le. Paˍ hawˇ laˇ. Siˉ naˆ. Hawˇ ceh le. Ngaˬ hui yaˇ chi hk'e maˇ ceh haw nyi maˇ sha le. To k'awꞈ kaˇ le. Tehꞈ tehꞈ k'o bon maˍ ve chi hk'e ca maˍ laˇ cawˇ le. Aˉ hpiꞈ kaꞈ pehˬ laˇ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ leh tuꞈ hkanˍ ve miˬguiˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw hui po, htaiˍ hk'awꞈ ve bon awˬ tehˬ g'a tuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ kaꞈ tiˉ piˇ Aˉ hk'aw k'o maˇ te kaˇ ve, Maˇ mvuh mehˍ, taˇ te-oˬ, awˬ ca tawˍ pehˇ shaˍ. A lehˬ jaˇ. Oˇ, moˇ yaꞈ la ve laˇ. Yaˇ hpu hkawˇ chehˇ maˇ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ naw chaw, mvuhˇ naw chaw teˇ maˬ teˇ caˇ ve le, a htoꞈ ma te le. อร่อยไหม อร่อยไหม Te k'o shaˍ maˇ k'o maˇ caˇ ve le. Hk'a hpawˇ ve le. Hk'a hpawˇ ve naˬ. Hk'a ma naˉ, hk'a ma shehˆ laˇ. Maˇ jaˇ le. Awˬ mawˇ gu le. Awˬ shaˍ lonˉ gu k'oˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ shawˉ pawˍ k'o haˉ yaˇ nyi ve chi teˇ yanˇ shaˍ htaˇ, ca geu la leh pawehˇ caˍ caˇ la, pawehˇ caˍ maˍ la, awˬ g'aˇ piˇ la, awˬ ha ca htawnˍ la teˇ g'aˇ le le lawˇ haˍ yuˬ a ve yoˬ mehˍ. Bon jaˇ. Paˍ kehˬ paˍ caˇ. Le, nawˉ kaꞈ g'a caˇ, bon nawˉ. Awˬ ma k'o chi hk'e g'a caˇ k'o lehˬ, chi chaw cawˬ chehˇ a. Hkawˇ yeˬ pa awˬ hkawˇ daꞈ tawˆ leh, yaꞈ nyi hkawˇ yeˬ k'oˆ ve. Hkawˇ yeˬ k'oˆ Teˇ nawˉ chaw haˉ ve le a. Maˇ laˬ shawˉ meh, shawˉ laˬ ve. Chaw maˇ. Chaw caˇ hpfuhˇ nawˬ teˇ hkeh miˬ tcuh ve laˇ. Maˇ hkuiˉ shiˍ, maˇ hkuiˉ shiˍ hawˉ a te chehˇ ve. Vaˇ te awˬ ve le. K'o shuˍ ve. Dawˇ nawˇ tuˬ te laˇ. Dawˇ nawˇ tuˬ te laˇ. Chi hk'e maˇ te nyi hk'a te le. Awˬ maˇ te caˇ ve leh a tuˬ kaꞈ Teˇ maˬ saˍ laꞈ ma heˆ. Bon hkawˇ yuˬ tawˆ chehˇ laˇ. Peuˬ ve nawˬ hui. A ma te chi hk'e te-oˬ. Yaˇ kehˬ, yaˇ htaꞈ mvuhˇ hpehꞈ. Yaˇ hehˉ, yaˇ hehˉ, yaˇ Aˉ pawˆ suhˍ hk'aˬ yuˬ la ve, taˇ nawˬ aˉ pawˆ suhˍ hk'oˆ tuˬ. Hk'e nawˬ caˇ laˇ-o te a kaꞈ teˇ hk'awꞈ hk'aw chehˇ tuˬ hk'e yoˬ. A ma te caˍ piˇ te ve naˇ. Haˉ yehˬ nyi. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ caˇ tuˬ ve hk'e. Maˇ hk'e sheˍ. Maˇ maˇ chi ve, chi nawˬ yuˬ laˬ ve le. K'oˆ nawˬ teˇ moˍ chaw, teˇ laˬ ngaˇ chi. Lo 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 lo. Yaꞈ puiˉ caˇ caˇ tuˬ ve le. Chaw baˬ shaˍ. Ngaˬ te g'a caˇ yoˬ le nawˬ hui. Awˬ meh kaꞈ g'a meh ve nawˬ, awˬ meh awˬ ma meh ve le. Saˍ laꞈ awˬ ma heˆ aˬ. Awˬ ma meh ve. Hk'a te nawˬ iˉ kaˆ hehˆ hk'a dehꞈ yaꞈ. A nyi paˍ nyi, iˉ kaˆ a nyi paˍ nyi k'awꞈ ve. A hk'a te a. Nawˬ kaꞈ nyi paˍ k'oˆ laˇ. Taˇ te taˇ te ha. Ngaˬ k'o nawˬ kaꞈ nyi paˍ k'oˆ meh yoˬ. A yoˬ laˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, hpeꞈ lehˉ piˇ ve, bon bawehˇ hpeꞈ lehˉ piˇ. Peuˬ jaˇ le. Teˇ ha ngaˇ chi g'aˇ awˬ pon. Awˬ chi teˇ pawˆ chi teˇ pawˆ le a kehˉ mehˍ mehˍ laˇ. A teˇ kaꞈ hk'aˇ kaꞈ jaˇ nyi. A lo, a lo. Hk'e te mawˬ daꞈ chaw k'awꞈ mawˬ daꞈ e law. Iˉ cawˬ hk'a zaˇ mehˍ. Jaˇ le. A ma hk'e te caˇ ve le. le. Hk'a dehꞈ yoˬ. Teˇ hkui te maˍ laˇ laˇ. Laˇ awˬ yaˇ. Mawˇ hk'aˇ daꞈ neˬ. Nawˬ k'oˍ chehˇ le. Kaꞈ g'aˇ teˇ hpaˍ laˇ. Hk'e k'oˆ ve cuˇ a ve, htaiˍ laˇ k'o. Hk'e ngaˬ teˇ maˬ k'oˆ laˇ kaꞈ, kanˉ te paˍ kaꞈ ve geh laˇ g'a naˉ. Awˬ ti jiˇ teˇ maˬ shu hawˉ k'o teˇ nyi k'o jiˬ daꞈ leh htaiˇ ve awˬ hk'aw peuˬ kanˉ jiˬ daꞈ leh, cawˇ cawˇ ve. Naˬ hk'aw kaꞈ maˇ te k'o, chi dawˇ hpawˇ la kaꞈ, chi mawˬ hpawˇ la kaꞈ, piˇ awˬ hpawˇ hpawˇ la kaꞈ kaꞈ leh, hk'e iˉ kaˆ te ve iˉ kaˆ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ na le. Iˉ kaˆ yuˬ hk'a yaˇ. Ngaˬ hui mvuhˇ mvuhˇ lo ca chaw k'o hpehꞈ naˍ tuˬ nyi k'oˆ yaꞈ. Hk'e na teˇ nyi ca chaw le. Naˍ dawˇ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ g'a ve pa g'a caˇ chehˇ laˇ. Teˇ hk'e piˇ taw kehˬ chehˇ ve, hkeꞈ awˇ leh hkeꞈ ngaˇ kehˬ chehˇ ve mehˬ. Hk'aw nyi hk'aw nyi hk'aw nyi kaꞈ ve a. 2 leh เขต 6 เขต 2 leh เขต 6 นักกีฬาวอลเลย์บอลชายเขต 7 เจ้าเลย ท่านตีเหล่าเจ้าเลย ผู้จัดการทีม